La puerta de la habitación de mi hijo se abrió con un crujido que me heló la sangre. Como si el mar de Santander hubiera irrumpido en mi casa en plena tormenta de invierno. Allí estaba Pablo. Desnudo bajo la luz mortecina de la luna que se filtraba por la ventana. Con los ojos vidriosos y una sonrisa que era mitad culpa. Mitad desafío. Mientras Carlos, mi hijo, yacía dormido a su lado. Ajeno a todo. Alberto. Susurró él. Extendiendo una mano temblorosa hacia mí. No puedo seguir fingiendo. Esto es lo que soy. ¿Y lo que quiero? Me llamo Alberto Ruiz. Y vivo en un apartamento viejo en el centro de Santander. Donde el olor a salitre del Cantábrico se cuela por las grietas de las paredes como un secreto mal guardado. Tengo 52 años. Una barba canosa que no me atrevo a afeitar del todo porque me recuerda a mi padre. Y un trabajo en la conservera del puerto que me deja las manos ásperas y el alma cansada. Mi esposa, Elena, se fue hace 10 años. No por mí, sino por una enfermedad que la devoró como las olas devoran las rocas de la Magdalena. Desde entonces, he criado solo a Carlos. Mi hijo de 19 años. Un chico alto y delgado que sueña con ser ingeniero naval. Como si quisiera domar el mar que tanto nos ha marcado. Pablo era su sombra inseparable desde la secundaria. Llegó a nuestra vida como una ráfaga de viento fresco del norte, moreno. Con ojos verdes que parecían heredados de los celtas que poblaron estas tierras. Y una risa que llenaba el aire como el tañido de las campanas de la Catedral de Santander. Era el hijo del pescador del muelle vecino. Un chico de familia humilde que compartía con Carlos las tardes de fútbol en la playa de El Sardinero y las noches de estudio apilados en el sofá de mi sala. Devorando tapas de rabas y botellas de sidra asturiana que yo les permitía a escondidas. Es como un hermano para mí. Papá. Me decía Carlos. Y yo asentía. Porque en el fondo. En esta ciudad donde las familias se tejen como redes de pesca. Un amigo así es un tesoro. Aquella noche de finales de agosto. El calor sofocante había convertido Santander en un horno. El Festival de la Virgen del Mar acababa de terminar. Y las calles aún resonaban con ecos de tambores y cánticos a la patrona. Carlos insistió en que Pablo se quedara a dormir, mañana tenemos examen. Y la casa de él está lejos. Con el autobús que ya no pasa. Yo cedí. Como siempre. Preparando el sofá cama en el salón con sábanas limpias y una jarra de agua fresca. Cenamos juntos, tortilla de patatas que yo freí con cebolla. Chorizo al vino y pan crujiente del mercado de la Esperanza. Hablamos de tonterías. De las chicas del instituto que Carlos juraba ignorar. De los barcos que Pablo soñaba capitanear algún día. Sus miradas se cruzaban con una complicidad que yo atribuía a la juventud. A esa libertad salvaje que el mar nos regala en Cantabria. Pero cuando la medianoche golpeó como una ola traicionera. Todo cambió. Me desperté con sed. El cuerpo pesado por el vino que había bebido para ahogar el silencio de la casa. Bajé las escaleras en calcetines. El suelo de madera crujiendo bajo mis pies. Y entonces lo oí, un murmullo ahogado desde la habitación de Carlos. Pensé en una pesadilla. En uno de esos sueños que el mar trae a los jóvenes. Llenos de abismos y corrientes. Empujé la puerta con cuidado. Solo para asegurarme de que todo estuviera bien. Y allí estaba. Pablo. De pie junto a la cama. Con la camiseta subida hasta los hombros. Revelando la curva suave de su pecho joven. Marcado por el sol del verano. Carlos roncaba suavemente. Su rostro inocente bajo la lámpara de noche. Pero Pablo no dormía. Me miró fijamente. Y en sus ojos vi un torbellino, miedo. Deseo. Una súplica muda que me golpeó como un puñetazo en el estómago.
Alberto. Repitió. Su voz un hilo de humo. Sé que me has visto mirándote. ¿En la cena? En la playa la semana pasada. No soy como los demás. No quiero serlo. El mundo se detuvo. Santander. Con su bahía plateada y sus acantilados verdes. Pareció desvanecerse. Solo quedamos nosotros dos en esa habitación que olía a sudor y a sueños rotos. Retrocedí un paso. El corazón martilleando como los tambores del festival. ¿Qué demonios estás diciendo? ¿Chico? Susurré. Pero mi voz traicionó el temblor que sentía en las rodillas. Él avanzó. Su mano rozando la mía. Y en ese toque eléctrico. Algo se rompió en mí. Algo que había enterrado bajo capas de rutina. De viudez. De paternidad solitaria. Elena se había llevado mi juventud. Pero Pablo. Pablo era un fuego que amenazaba con quemarlo todo. Huí a la cocina. Encendiendo un cigarrillo con manos temblorosas. El humo se enredó en el aire como mis pensamientos. ¿Cómo podía ser? Pablo. El amigo perfecto. El chico que Carlos idolatraba. Confesándome eso. En España. En esta Cantabria conservadora donde las misas del domingo aún juzgan con ojos piadosos. Ser gay era un secreto que se guardaba como un contrabando en los barcos pesqueros. Yo lo sabía bien, en mi juventud. Había sentido ecos de eso. Un beso robado en una fiesta de San Mateo que nunca conté. Un compañero de trabajo que desapareció una noche sin explicación. Pero ahora. Con 52 años. ¿Qué significaba? ¿Era lástima? ¿Curiosidad? ¿O algo más profundo? ¿Un vacío que Elena dejó y que el mar no podía llenar? Al amanecer. Pablo bajó las escaleras como si nada hubiera pasado. Carlos. Somnoliento. Lo abrazó en la puerta. Prometiendo estudiar juntos más tarde. Gracias por todo. Alberto. Dijo Pablo. Su voz neutra. Pero sus ojos. Esos ojos verdes me perforaron el alma. Se fue caminando hacia el puerto. Su silueta recortada contra el sol naciente sobre la bahía. Y yo me quedé allí. Con el café frío en la taza. Preguntándome si había soñado todo. Pero no. El roce de su piel en mi mente era real. Tan real como el sabor salado del Cantábrico en mis labios. Los días siguientes fueron un infierno disfrazado de normalidad. Carlos hablaba de Pablo sin parar, es el mejor. Papá. Me entiende como nadie. Yo asentía. Forzando sonrisas mientras preparaba la cena. Pero por las noches. Solo en mi cama. Revivía esa escena. Me tocaba a mí mismo pensando en él. Avergonzado. Culpándome por traicionar a mi hijo. A mi memoria de Elena. Intenté alejarlo, rechacé invitaciones a barbacoas en la playa. Ignoré los mensajes de Carlos sobre salidas grupales. Pero Pablo reapareció una tarde de septiembre. Cuando el viento del norte empezó a enfriar el aire y las hojas de los castaños en el Parque de la Magdalena caían como confesiones tardías. ¿Puedo hablar contigo? Dijo. Apareciendo en mi puerta con una botella de vino de Rioja bajo el brazo. Carlos estaba en la universidad. En una clase hasta tarde. Lo dejé pasar. El corazón acelerado. Nos sentamos en el balcón que da a la ría. El sol tiñendo el agua de oro líquido. Hablamos de todo y de nada, del precio del pescado. De las tormentas que se avecinaban. De cómo Santander había cambiado desde que éramos niños. Pero el vino aflojó las lenguas. Y pronto. Sus palabras se volvieron crudas. Alberto.
Desde que te vi en la playa el verano pasado. Remendando esa red vieja. No sé. Eres fuerte. Pero hay algo roto en ti. Como en mí. Carlos es mi amigo. Mi hermano. Pero tú. Tú eres el hombre que quiero tocar. Me quedé helado. El vaso temblando en mi mano. ¿Estás loco? Soy tu amigo mayor. El padre de tu mejor amigo. Esto es un error. Pablo. Un pecado en esta tierra donde la Virgen nos vigila desde el faro. Pero él no retrocedió. Se inclinó. Su aliento cálido contra mi cuello. Y me besó. Fue suave al principio. Como una ola lamiendo la arena. Pero luego se volvió urgente. Desesperado. Sus labios sabían a sal y a vino. Sus manos exploraron mi pecho con una ternura que me deshizo. Respondí. Dios me perdone. Respondí con un hambre que no sabía que llevaba dentro. Caímos en el sofá. Cuerpos enredados en un baile prohibido. El mar rugiendo a lo lejos como testigo mudo. Esa noche. Pablo se quedó. No en el sofá. Sino en mi cama. Carlos no volvió hasta el amanecer. Y cuando lo hizo. Fingimos normalidad, café. Risas forzadas. Pero el secreto ya ardía entre nosotros. Empezó así, mensajes a medianoche. ¿Te extraño? Susurrados en el puerto cuando Carlos no miraba. Paseos robados por los senderos de la península de la Magdalena. Donde nos besábamos bajo los pinos. El viento quería nuestros suspiros hacia el Atlántico. Pablo era fuego y juventud, yo. Tierra firme y duda. Me contaba sus miedos, el rechazo de su padre. Pescador curtido que lo obligaba a ser hombre. Las noches en que se cortaba las venas en el baño para ahogar el deseo. Yo le hablaba de Elena. De cómo su muerte me dejó hueco. De cómo había enterrado mi propia confusión bajo el peso de la paternidad. Eres mi salvación. Me decía él. Y yo creía. Por un momento. Que lo era. Pero los secretos en Santander no duran. La ciudad es chismosa como una vecina en el mercado de la fruitería, ojos que ven todo. Lenguas que lo cuentan todo. Una tarde de octubre. Durante la fiesta de San Martín. Con sus castañas asadas y sidra derramada. Vi a Carlos mirándonos. Estábamos en la plaza porticada. Pablo y yo. Riendo demasiado cerca. Un roce accidental de manos que no lo fue. Sus ojos. Tan parecidos a los de Elena. Se oscurecieron. Papá. ¿Qué pasa con Pablo? Últimamente está raro contigo. Mentí. Por supuesto, nada. Hijo. Solo charlamos de barcos. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada. El conflicto estalló una noche de tormenta. Cuando el Cantábrico azotaba las costas con furia bíblica. Pablo llegó empapado. Huyendo de una pelea con su padre. Quien lo había pillado con una revista de maricones escondida en su cuarto. Me odia. Alberto. Dice que soy una vergüenza para la familia. Lo abracé. Secándolo con toallas ásperas. Y terminamos en la cama otra vez. Nuestros cuerpos un refugio contra el mundo. Carlos irrumpió sin avisar. Volviendo temprano de una fiesta. La puerta se abrió de golpe. Y allí estábamos, Pablo encima de mí. Gemidos ahogados por el trueno. ¿Qué coño es esto? Gritó Carlos. Su rostro pálido como la espuma del mar. Pablo se apartó. Cubriéndose con la sábana. Yo me incorporé. Desnudo y vulnerable. Hijo.
Espera. No es lo que piensas. Pero lo era. Y peor. Carlos nos miró como si fuéramos extraños. Traidores. Mi mejor amigo. Mi padre. ¿Cómo pudieron? Eres un viejo pervertido. Papá. ¿Y tú? Pablo. Un traidor. Las palabras cortaron como navajas. Pablo sollozó, vistiéndose a trompicones. Y salió corriendo a la lluvia, dejando un rastro de agua y lágrimas. Carlos se encerró en su habitación. Y yo. Yo me quedé allí. Roto. El trueno retumbando como mi conciencia. Aquella noche. No dormí. Caminé por las calles empedradas de Santander. El viento azotándome la cara. Hasta llegar a la playa de la Concha. Me senté en la arena fría, mirando las olas que se estrellaban contra los acantilados, preguntándome cómo había llegado a esto. Había traicionado a mi hijo por un deseo egoísta. Por un amor que se había prohibido desde el principio. Llamé a Pablo 100 veces. Pero su teléfono estaba apagado. Al amanecer. Su padre me buscó en el puerto, tu chico se ha aliado con el mío. Si le pasa algo. Te mato. Alberto. Amenazas vacías. Pero cargadas de veneno rural. De ese machismo que en Cantabria se disfraza de tradición. Los días que siguieron fueron un purgatorio gris. Como el cielo perpetuo de noviembre en Santander. Carlos apenas me hablaba, comía en silencio. Sus ojos evitando los míos como si yo fuera un fantasma de la casa. No eres mi padre. Me espetó una mañana. Mientras preparaba su mochila para la universidad. Eres un monstruo que me robó al único amigo que tenía. Cada palabra era un clavo en mi pecho. Recordándome el juramento que hice a Elena en su lecho de muerte, protegerlo. Guiarlo. Ser su roca en esta costa traicionera. Pero yo había fallado. Me sumergí en el trabajo. Descuartizando sardinas en la fábrica hasta que las manos me sangraban. Pero ni el olor a vísceras podía ahogar la culpa. Pablo desapareció. Nadie lo vio en el instituto. Ni en el muelle donde solía ayudar a su padre con las redes. Rumores corrieron como el viento del sur, que se había fugado a Bilbao. Que su padre lo había echado. Que había intentado quitarse la vida en el faro de Cabo Mayor. Cada noticia era un puñal. Le escribí cartas que nunca envié. Garabateadas en servilletas del bar La Mar. Confesando mi amor culpable. Mi arrepentimiento. Te salvé. Pero te destruí. Escribía. Imaginando sus ojos verdes leyéndolas bajo la luz de una farola solitaria. En mis sueños. Lo veía caminando por la playa de Mataleñas. Solo. Con el mar lamiendo sus pies descalzos. Un símbolo de libertad rota. Intenté reparar lo irreparable con Carlos. Lo llevé a cenar al restaurante Cañadio. Nuestro lugar favorito. Con vistas a la bahía donde los barcos pesqueros se mecían como cunas. Pedí su plato preferido, merluza en verde. Con almejas frescas del día. Hijo. Lo siento. Fue un error. Un momento de debilidad. Pablo. Él está perdido. Como yo lo estuve después de tu madre. Pero Carlos no cedió. No es solo el sexo. Papá. Es la traición. Confiaba en ti. En él. ¿Sabes lo que es enterarte de que tu mejor amigo prefiere a tu padre viejo y arrugado? Me hace sentir invisible. Sus palabras me destrozaron. Invisible. Eso era lo que yo le había hecho. Borrarlo de mi mundo por un capricho.
Lágrimas rodaron por mi barba. Y por primera vez desde la muerte de Elena. Lloré delante de él. Perdóname. Por favor. Eres todo lo que tengo. Me abrazó entonces. Un abrazo rígido. ¿Pero real? Dame tiempo. Murmuró. Era un comienzo. Frágil como una concha en la arena. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso que en España llamamos, la mala pata. Tenía otros planes. Una semana después. Durante la Nochebuena anticipada en la familia de un vecino, una cena con pimientos del piquillo y cordero asado. Regada con vino de La Rioja. Pablo reapareció. Entró por la puerta trasera de la casa. Flaco. Con ojeras como moretones y un morral al hombro. He estado en el monte. En una cabaña de pastores. Pensando. Su voz era un eco ronco. Pero sus ojos brillaban con una determinación feroz. La sala se congeló, tías. Primos. Todos los chismosos de Santander nos miraron como actores en un drama de televisión. Carlos se levantó. La silla raspando el suelo de baldosa. Vete. No te quiero ver. Pero Pablo no se movió. Se arrodilló frente a mí. Allí. Delante de todos. Alberto. Te amo. No como a un padre. No como a un amigo. Te amo como un hombre ama a otro. Con todo el fuego de este mar que nos vio nacer. Y no me importa quien lo sepa. El escándalo estalló como una tormenta de granizo. Gritos. Platos que volaban. La madre de un primo invocando a la Virgen para que nos exorcizara. Carlos huyó al baño. Sollozando, el padre de Pablo, que estaba allí bebiendo orujo, lo levantó por el cuello de la camisa. Maricón de mierda. Te dije que no volvieras. Lo golpeó. Un puñetazo que abrió la ceja de Pablo. Sangre goteando en el suelo como vino derramado. Yo me interpuse. El viejo cuerpo mío chocando contra el pescador fornido. ¿Basta? Es mi culpa. No la suya. La pelea se extendió al jardín. Bajo la lluvia fina de diciembre. Con vecinos asomados a las ventanas como cuervos. Alguien llamó a la policía local. Y nos separaron, Pablo y yo esposados en el calabozo por alteración del orden público. Una broma cruel en esta ciudad que presume de tolerancia. En la celda fría. Con el olor a humedad y a cerveza rancia. Pablo y yo nos sentamos espalda con espalda contra los barrotes. Lo siento. Murmuró él. Su mano buscando la mía a través de la oscuridad. Te he arruinado la vida. Negué con la cabeza. Las lágrimas mezclándose con la sangre seca en su rostro. No. Amor. Tú me la salvaste. Por primera vez en años. Me siento vivo. Hablamos hasta el alba, de sueños rotos. De familias que atan como anclas. De un amor que en España. Incluso en 2025. Aún despierta demonios medievalos. Él me contó de su infancia. De cómo su madre, muerta joven, le susurraba cuentos de marineros que amaban a la luna en vez de a las sirenas. Yo le confesé mi secreto enterrado, aquel beso en San Mateo. El compañero que se suicidó por vergüenza. Somos supervivientes. Pablo. En esta tierra de toros y procesiones. Donde el amor se mide en crucifijos. Nos soltaron al mediodía. Con multas que pagaríamos a plazos. Carlos nos esperaba fuera. Envuelto en su chaqueta impermeable. El rostro endurecido por la noche en vela. He hablado con el terapeuta de la universidad. Dijo.
Su voz quebrada pero firme. Esto nos destruye a todos. Pero no puedo odiaros para siempre. Solo dadme espacio. Se fue caminando hacia el bus. Su silueta solitaria contra el skyline de la península. Y por un momento vi en él a Elena, orgullosa. Herida. Pero resiliente. Pablo y yo nos fuimos a mi apartamento. El lugar que ahora olía a nosotros. A promesas frágiles. Curé su ceja con yodo del botiquín. Besando la herida como un rito pagano. No puedo quedarme en Santander, dijo él, mientras el sol de invierno filtraba por las cortinas. Mi padre me matará. O peor, me obligará a casarme con alguna prima para arreglarlo. Pero no te dejaré solo. Propuso huir a Madrid. A esa jungla anónima donde los gays caminan de la mano sin que el cielo se caiga. Yo dudé, abandonar mi trabajo. Mi casa. ¿A Carlos? Ser el padre fugitivo. ¿El chisme eterno del barrio? Pero mirándolo, con su vulnerabilidad expuesta como un náufrago en la orilla, supe que no había elección. El amor, en su forma más cruda, es una decisión egoísta y noble a la vez. Empaqué una maleta esa tarde, fotos de Elena y Carlos en la playa. Mi navaja de marinero. Un rosario que no usaba desde la muerte de mi esposa. Llamé a Carlos desde una cabina pública. El viento ululando alrededor. Hijo. Me voy con Pablo. No por capricho, sino porque es mi verdad. Te quiero más que a nada. Y volveré cuando estés listo. Su silencio al teléfono fue un abismo. Pero al final. Un susurro, cuídate. Papá. Y dile a Pablo que lo perdono. Algún día. Colgué. Las lágrimas congelándose en mis mejillas. El tren a Madrid partió esa noche desde la estación de Euskotrenbideak. Con el Cantábrico despidiéndonos en la distancia. Pablo dormía en mi hombro. Su respiración un bálsamo. Miraba por la ventana los acantilados que se difuminaban en la niebla. Preguntándome si Santander nos perdonaría algún día. La ciudad de mi infancia. Con sus playas sagradas y sus tormentas furiosas. Era testigo de nuestro exilio voluntario. Pero en el corazón. Sabía que el mar siempre regresa. Que las olas traen lo que se lleva. Madrid nos recibió como una amante indiferente, bulliciosa. Caótica. Con el sol implacable de Castilla quemando las aceras de Gran Vía. Alquilamos un piso diminuto en Malasaña. Barrio de artistas y disidentes. Donde las banderas arcoíris cuelgan de los balcones como himnos silenciosos. Pablo encontró trabajo en una librería queer. Rodeado de libros que hablaban de amores como el nuestro, prohibidos. Apasionados. Eternos. Yo. Con mis manos de pescador. Empecé como mozo en un mercado de abastos. Descargando cajas de naranjas valencianas que olían a un sur que extrañaba. Las noches eran nuestras, caminatas por el Retiro. Besos en plazas escondidas. Cenas de paella improvisada con lo que sobraba del día. Esto es libertad. Decía Pablo. Su risa recuperando el brillo del mar. Pero la libertad tiene su precio, la nostalgia. Esa herida que supura en silencio. Escribía a Carlos cada semana. Cartas selladas con lacre como en los viejos tiempos de los carteros del puerto. Le contaba de la Puerta del Sol iluminada en Navidad. De cómo Pablo y yo habíamos visto la cabalgata de los Reyes Magos desde un banco helado. Te echo de menos. Hijo. Tu habitación sigue vacía en Santander. Pero mi corazón está lleno. Al principio. Silencio. Luego.
Postales breves, estudio mucho. Cuídate. Poco a poco. Las palabras se alargaron, papá. Hablé con el terapeuta. Entiendo ahora. El amor no elige banderas. Mi alma se aligeró como un barco soltando lastre. Pero los fantasmas no se ahuyentan tan fácil. Una mañana de primavera. Mientras Pablo atendía en la librería. Recibí una llamada de Santander. Era el padre de Pablo. Su voz ronca por el orujo y el resentimiento. Tu maricón se suicidó anoche. Saltó del acantilado de Cabo Mayor. Deja una nota para ti. El mundo se derrumbó. Corrí a la estación. El metro de Madrid, un borrón de luces y rostros anónimos. El tren de vuelta fue un vía crucis, 18 horas de dudas. De reproches. ¿Por qué no lo vi venir? Sus sonrisas recientes. ¿Eran máscaras? En Santander. La lluvia caía como lágrimas colectivas. Llegué al hospital. Donde el cuerpo de Pablo yacía en una camilla fría. Su rostro sereno. Como si durmiera tras una tormenta. La nota. Garabateada en un papel arrugado, Alberto. No pude más con el peso. Diles a todos que te amé con el alma de un marinero. Perdóname por dejarte solo otra vez. El dolor fue un tsunami. Grité en el pasillo. Golpeando paredes hasta que las enfermeras me sedaron. Carlos llegó esa noche. Abrazándome como un niño. Lo siento. Papá. Debería haber estado ahí. Juntos. Organizamos el funeral en la iglesia de la Anunciación. Un rito católico que Pablo habría odiado. Pero que su padre exigió para salvar su alma. La ciudad entera vino, pescadores con gorras de lana. Vecinos con rosarios. Incluso el cura que nos había mirado con lástima en la comisaría. Hablé en el púlpito. Mi voz quebrada, Pablo no era un error. Era luz en nuestra oscuridad. En esta Cantabria de mares bravos. Nos enseñó que el amor verdadero rompe olas. No se hunde en ellas. Lágrimas colectivas. Murmullos del pobre chico. Su padre. Al final. Me dio la mano, tal vez. Tenías razón. Alberto. Era mi hijo. Un perdón tardío. Amargo como la sidra sin fermentar. Regresé a Madrid solo. El piso en Malasaña, un mausoleo de recuerdos, su camiseta colgada en la silla. Libros abiertos en páginas de amores imposibles. Carlos me visitó en Pascua. Trayendo mariscos frescos de Santander envueltos en papel de periódico. Vuelve a casa. Papá. La conservera te espera. ¿Y yo? ¿Te necesito? Dudé. El corazón partido entre dos mundos. Pero una noche. Caminando por el Prado. Viendo los cuadros de Goya, esos rostros atormentados que tanto se parecían a los nuestros. Lo supe. El amor de Pablo no era un final. Sino un puente. Volví a Santander en junio. Cuando el sol pinta la bahía de azul profundo. Reorganicé mi vida, el trabajo en el puerto. Cenas con Carlos. Quien ahora salía con una chica de la universidad. Libre y feliz. El clímax vino en agosto. Durante el Festival de la Virgen del Mar. La procesión serpenteaba por las calles. Velas parpadeando contra la noche. Tambores retumbando como latidos. Me uní. Solo. Con una ofrenda para Pablo, una red de pesca tejida con hilos de colores. Lanzada al mar desde el sardinero. Carlos estaba allí. A mi lado. Su mano en mi hombro. Él estaría orgulloso. Dijo. Y entonces,
En la playa. Bajo la luna llena que Pablo tanto amaba. Sentí su presencia, una brisa suave. Un susurro en las olas. No era traición lo que habíamos vivido, sino redención. En España, tierra de pasiones y duelos. El amor gay no es escándalo, sino himno humano. Hoy, camino por la Magdalena con Carlos. Hablando de barcos y sueños. Pablo vive en nosotros, en las risas compartidas. En las cicatrices que curan. Santander me enseñó que el mar no perdona, pero regala segundas oportunidades. Y en cada amanecer sobre la bahía, le digo a mi amor perdido, gracias por cambiarlo todo. Porque al final, en esta vida de saliviento, lo que cambia no es el mundo, sino el corazón que aprende a navegarlo.